Bokojan Development Block Asai Malong BLCC Lapen VDC atuma phan karcho. Manja Local Sand and Stone Supplier Union atumpen Arni Hot Hipin Pen Sancti Kasalon Kangkir Kepa. Usuka Bukulia Aropen Bukulia Town Committee Executive Officer Arideng Pinpur Aloki Pachir. Ada babiuta long penili Philurban Kropi non biutang ton pen RJ tha. Bokojan Development Block Asai Malong BLCC Lapen VDC atuma phan jakong ni phai crazy arni analo por phai crazy por pen karcho mai kipado pona biuta card news along biuta nangli. Bokojan Block Development Officer JD Changsan pen gichari pon amailong Mike Phalam the Clark pen Padma Bora pen se jai pon lo labangso amailong Junior Engineer atum Mongol Taro Krishna Gayan Hemson Terak Riso Singnar Junior Assistant Anil Tokbi pen Chenglok Bokojan Development Block Klembang Phubang Phiatum Chetong Dunsi Karcho amailong RDP don Akimi BLCC Chairman Pipin Indowar Diopani VDC Chairman Sanjit Lekthe Borjan VDC Chairman Chris Rongphar Sarupathar VDC Chairman Riso Singnar Lapen Bokojan VDC Chairman Budhi Chetret Maphan Bokojan Block Atumpen isi Manpeng pensi Archo Ponlo Archo Pondera Phi Bokojan Block Saipo BLCC Chairman Lapen VDC Chairman Atum Angbong Chipachini Saroy Pado Ponlo Lapen Bokojan Development Block along Nangkile Asai Mokha ki claim gidam nang Jepothak RD Doklong pen Chethan Chingbai Pontu and part of Bokojan Block along Sai ki claim Pona Hut Chirap Siroy Akinang Sot Kalite Kichun Pamiang Thek Awedet Jiputa Video Lapen VDC Atum Kachetong Abang Po Bang Phiatuma Phan Arsik Jit pen alam the Than Pachini MJN Rega MP MLA MSDP Lapen PMAY JSI ki claim kedam ke mesanang thek kilongji aputhak abidi sore chithan chimum pado lason si mailong RD doklong alam thi chithan chimum pon pado pen BLCC Chairman Lapen VDC Chairman Akimi atuma phan karcho mai ing samjin pen pachun ponlo Hamren Fishery Training Hall along 6 schedule aputhak jakhong ni phai crazy arni chirok toga mai pado Babul Teron pen mai chphai phupon si mai along Karbi Richo Ram Singh Ronghang retired IAS JI Kathar Kara amai phuthon Singh Ronghang pen chenglok ongdung ke thigi ding atum chetong dun Karbiang long inglong ara phan panong si mithang ajila ka chelong ningkan trok kebra trok si pleng elo bangso ajila la kela dak kaboche arara tum aning kyang ateng ka cheri long ji aphanta mithang aron ka selam ji aja kong ta pipederlo bon setame non pu anta mithang aron ka selam pame ka wedet ajok ladak akhe aja kong ki aphiu ingbo ong lo pusi je eka thar 6 dur aja kong aputhak lamthi ke jai hut ningje Karbiang long autonomous council along reserve person alamsi claim credit nangji Ladake awar side do anta inglong aso atunga phanu puta alang lipen ningje thu muthe Karbiang long autonomous council pen council kachari aron che selamsi pangtang kring nangji puta alang lipen ningje thu monta non pu arni anta Karbiang long autonomous council pen jakong ka che phalangji aphat kamatha kabedet ajok ladak ka boche vek khebarim mate Inglong aso atum ajakong lapen aan wan ke nangir bom loputa alang lipen ningje thu lasi Karbiang long ara thurpak se siksidul aputhak ateng kepachun pamir ji aphan Karbiang long autonomous council kachari atung aphan pasikdun nangkok bupota je ai kathar pen ningje pontu penaan siksidul aputhak chethan chimum det api hamren alongta siksidul implementation committee aro seng nang popura chekroi ponlo lasi bangso asong keseng kepang tang ponji aphan convenor kangbai pon padu Socheng constituency pen R2 kangbai pon laki Rustom Ronghang Babu Kro lapen Prosanto Ingti Hamren constituency pen Topos Teron Chandra Singh Ronghang Sarim Rongphar lapen Kemson Kathar atum henlo Auto lasi autonomous council si la election ka pedo a rule ka selamangji pupelu te lasu autonomous council ke alam thie ma se avdet ko ortho ma se avdet ko bang selam pi romuti na par bang selam pia putte la election ka pedo je panno ke chensia batai anpar na tu metan se selam na bulai hala be war chona amma de tu manga bar de seta high court long case claim Card news apparang ke Hundor Group nang kilo berta Manja Local Sand and Stone Supplier Union pen Chipatir pi ponsi Arni hot hipin pen jakong ni phai krigathom arni pen Sancti Kasalon Kangkir ke phapa doji Bangso Kangkir je apothak jakong ni phai krihini arni Card news apparang ke angno nang pachini dun
Sangti gasalon kangkir kipa iya theki non ke jorbom ador CFT isialong tangka sika ingkora hini anvet lasila anvet penke elang litum asapta sangti gasalon anam penchedor ie moholdar truck driver la pen labor atuma phan kipi an si arudeng along ke asapta tangka avedet titi pusi ningje la pen towar ke dam boma hud forest tax along kitu thap an si dor ichit methang ke claim farman arni CSI ke claim atang kanta chilongli lasi manja local sand and stone supplier union pen ke mangke sangti CFT isia long sika trok kebra trok an ke long nangji dimapur pen wangpo ninghang ling sangtia dor nang pinchong thabaret ke chedon dun thek thei bus alang litum pen pachini an part of manja local sand and stone supplier union along amen kavietum an ke dak pen sangti salon long liputa pangdak pontu lasi manja local sand and stone supplier union along amen chathap duran si sangti local trip anta salon long ji puta kongchun bang jonathan teron pen pherangkia thengno ningji nalitum aphan nilitum lapuson press conference yang ko galam theke la pohelo je nilitum dak manja local latum ke chokle me chodam la pen la sangti apu thang nilitum penan ki song dokok lo la silap nilitum adiman mate la so adiman pen pleng pletik ta ke nilitum la bangso ke bon ke nilitum chane khedat sini pena pen je nilitum la bangso ke bon ke nilitum haponi glo na to demand nai pini nilitum adiman ke lalo hada nilitum mador ki kompen joini la pen hada ador ta nilitum dang local tumta pinan kasik sak dolo lasi hada ta ador ki palong ye phansi nilitum la bangso apar safety long kame 66 nilitum la demand nang ko baba jiga palong ye pa ane dugla local phanchon ma mate ang tan phantaloma nilitum ma bangke lage local phancho ha local phansi nilitum la bangso step bangke deng nang ko na par safety long kan sige nai pronong le tum nilitum par safety long 66 ampilo bolo tangte nilitum clemun po nilitum tame la sok kangkir tame nilitum chian pon po nagalen ke pon mate pu dhonsori tame bonlo lapen dak truck union tum tame lapen ke dak moholdar tum tame na chedon dun po posi nilitum ni thepen alang litum ma pan tame la so alamba ke pangna nale tum ko pia song tum ni nilitum ke manja local supplier sand and stone supplier union posi nilitum dak manja local da nilitum namalam so por phan biota mo intan panik sena আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে জুতি লগা আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্জ সৰিয়হৰ তেল স্বাস্থ্যসন্মত বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্জ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্জ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্জ ৱাটাৰ Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesire alang hithi kulat along longpon ikji kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dihanamo people tharbir talong wang tholong Karbi Anglong arlo ongdung town committee atum rong supi arlo kapaching thurjia phan kali amethang jongjung kaching thora sai ki claim rong ajok pini arni ongdung town committee ke cream simason si nang manlo bukulia town committee pen bukulia rong supi along ason kaching thur amo ki deng jia phan jakong ni phai creni arni bukulia town committee executive officer ari deng pinpura lo ke pajir dama biota card news along biota nangli Rong supi arlo street light ajolote paturbong nang jia dimsi non ke kaya mata pangting kram si nang manlo bonta ason amen irpen tax mate miduk kirunga bangke selet wangwe laposon town committee ke klema sai ke oya jok pini arni United Students Union of Karbi Anglong mate thi hekpen usuka bokulia aropen bokulia town committee executive officer atum methanga sai ka cheklem pen rong supi ka baching thurjia phan pinpura lo ipak ke pajir dama pothak usuka bokulia arwa chunbang anjon rong pipen pherang kya phan pachini
Simuluguri station along train arlo college along Charlie Bom Radha Kumaria Phan kacholang rem lapen apran carbon along Kachur Abdul Inut akol kido abang phan keton kilang sai khetum pen jakhong ni phai creani arni kinep kang nang long biota cardnis along biota nangle Simuluguri station pen train karlo dun apran kidam je college along ka Charlie Bom asupi Radha Kumari kiti tang arpum train arlo parpi barso kedo adim pensi long pondo college Charlie Bom asupi train arlo along Kichi alam arjulong pen malom suet ong dung Charlie risu ijang pen danglok rada tum aning run hublo lape laso aputa prabjin pen rita dipsi apran karmut abang pu aphan neping nang vek nang dipura sodak pen kehang padolo labang so alam ki along akoi kedo amohor selam si poster whatsapp lapen birta chala bithe along pache tak ponlo lapen lam ki kedo earning cctv footage along sitame akoi kedo abang pu aphan station along kewan ang thekta kelong ateng pen railway police atum dode sang sekiri ka kuru asai ke pado pon bom ajo timsukia pen nep ingnang pon railway police atum pen kinep kangnang pon akoi kedo abang pu amen pranap gogoi pusi pangthek pon lo biota bang kila pas kang ton paniglo kardom